An Rolli sei preißische Pflegtochter verzeiht an Till, dass mit den andern Schluss gmacht hat, und entschuldigt sich für des, dass er's net früher gsagt hat. Danach tut's vor an Karl sein Standl Klavier spielen und er sammelt von de Leit en Tiritari ein für d'Katzen. Ihrer sei Vader taucht nachher auf und möcht, dass mit ihm nach Peru umzieht. Aber sie bleibt lieber z Lansing. Der Philipp glaubt, dass er en Kuli vom Hubert um 100 Euro verschmissen hat. Und drum kauft er en neichen. Dabei hat en aber d'Uschi ghat und der Hubert zahlt an Philipp des Geld zurück und schenkt den zwoiten Kuli seiner Alten. Kathi schickt an Sevi, dass er sich d'Hornhaut aberschleifen lasst von seine Bratzen. Von den kriegt er aber nachher lauter Bladern auf die Händ bei der schwaren Bauernarbeit. Danach möcht er für en Lenz alle Schubladen und Steckdosen kindersicher machen. Aber des is seine Leit z'blöd und drum lassen se's wieder bleiben. S Hummerl und d'Uschi dern dann taglang ehrner Arbeit tauschen. Aber d'Uschi lasst sich am Vogelhof die Mannsbilder ihrer sei Arbeit machen. Währenddem dass es Hummerl beim Brei den ganzen Tag schwer eingespannt is. Zu der Sarah kimmt der Preiß, den wo ihrer preißischen Alten sei Herz eingepflanzt worden is. Des is aber e falscher Hund und liegt aus Blaue vom Himmel ober. Der Rolli bleibt auf Malle bei seiner Mutter und möcht, dass sei preißische Gspusi aa zu ehrner umzieht. Die mag aber net so recht.